Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus, hnub no kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li Iran tau hem pauj kua zaub ntsuab loj kawg nkaus yog tias Israel tua rhuav tshem. Xov xwm cuaj tshuaj rau ib lub dav hlau me kuj yog ya los nraus rau vaj tsev ntawm pej xeem nyob rau sab teb chaws Amelikas. Thaum kawg ntawd kuv tham xov xwm Finland kuj yog tau rub ntxiv lub rog tub rog coob tuaj raws rau cov dej cas txhawj xeeb Russia lub rog tsim kev kub ntxhov rau ntawm no. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau sab teb chaws Iran. Lub rog tub rog ntawm Iran IRGC kuj tau tshaj tawm lawv yuav pauj kua zaub ntsuab loj thiab heev kawg nkaus yog tias Tel Aviv tua rhuav tshem rau cov chaw nuclear ntawm tuam ceeb Tehran. Iran yeej yog qhia pom txog rau cov teeb meem hem nyob rau sab nraud tuaj thiab kauj ruam mus tua ntawm Israel rau Iran yog tshwm sim yeej yog ib kauj ruam mus yuam kev loj. Iran yuav pauj kua zaub ntsuab hnyav tes kawg nkaus li. Phau lus saud kuj tso tawm tom qab thaum uas xov xwm CNN ntawm Amelikas hais raws li ib txhia coj tsis qhia npe teb chaws no tau hais tias lawv tau tshaj tawm txog rau ib qho xov hais tias Israel yeej npaj qheb tua rhuav tshem rau cov chaw nuclear ntawm Iran, tiam sis tsis tau meej tuam ceeb Tel Aviv puas tau txiav txim siab kawg txog rau cov hauj lwm saud. Israel kuj tau tos txais piam sij pauj kua zaub ntsuab yog tias Israel tua rhuav tshem rau Iran. Ntawd kuj yog cov lus ceeb toom ncaj qha ntawm cov coj Iran tau qhia paub. Sawv cev tus lwm coj lag luam ntawm sab teb chaws Iran ua ntej ntawd kuj tau xa ib daim ntawv mus rau tus coj koom haum ntiaj teb yawg Donald Trump tshaj tawm Tehran yuav txiav txim siab pauj kua zaub ntsuab ncaj txog rau cov teeb meem hem kauj ruam mus ntawm Tel Aviv tuaj rau hauv lawv teb chaws. Kuj zoo li ceeb toom lawv saib Amelikas yeej yog lub teb chaws koom tes nrog rau Israel thiab qhia pom kauj ruam mus ntawm tuam ceeb Tehran yeej yog yuav pauj kua zaub ntsuab ncaj qha yog tias lub teb chaws twg xav tua rhuav tshem rau teb chaws Iran ces yuav tos txais piam sij loj kawg nkaus li. Ntau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob nyob rau hauv muaj Amelikas ntau xyoo dhau los no kuj tau tawm tsam Iran tsim riam phom nuclear thiab tsim bom nuclear chemical nyob rau hauv lawv teb chaws. Tiam sis tuam ceeb Tehran kuj tau hais tias lawv tsuas yog tsim cov riam phom pab cuam rau lawv xwb, nws yeej yog tsis hem rau ib lub teb chaws twg nyob rau thaj tsam. Xov xwm nyob rau ntawm Iran kuv tham me ntsis los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv los tham xov xwm nyob rau Amelikas teb. Ib lub dav hlau yam me kuj yog tau poob raug rau ntawm pej xeem nyob rau hauv lub nroog San Diego, xeev California, Amelikas teb rau sawv ntxov hnub 22 lub 5 hlis, tau ua rau tshwm sim txog rau vaj tsev piam thiab ib txhia tsheb kuj yog tau raug piam nyob rau thaj tsam. Tuam txhab dav hlau yam nruab ntug nyob rau sab teb chaws Amelikas tau qhia paub ntawm no kuj yog lub dav hlau yam me uas yog Cessna 550 tau poob raug rau ntawm thaj tsam pej xeem Thiam Xa Tas uas yog kuj poob rau sawm 3 teev 45 feeb thaum hnub 22 lub 5 hlis. Ntawd kuj qhia pom yeej yog tsim teeb meem kub ntxhov raug rau thaj tsam uas raug rau ntawm no kuj tau ua rau lub dav hlau no piam tas, thiab kuj los nraus rau vaj tsev ntawm ib txhia pej xeem nyob rau thaj tsam ntawd. Lub dav hlau no nws kuj yog lub dav hlau yam me uas yog yam ntawm lub tshav dav hlau Teterboro nyob rau sab nraum nroog New York, xeev New York, rau sij hawm thaum hnub 21 lub 5 hlis yav lig ntawd, thiab nws kuj yog los tsaws rau ntawm lub nroog Wichita, lub xeev Kansas, tom qab ya ntev li 1 teev ua ntej nws mam ya los tsaws rau ntawm San Diego, tiam sis kuj yog cia li ya los nraus rau pej xeem nyob rau thaj tsam kuj tau ua rau yeej yog tsim teeb meem kub ntxhov piam sij tas lub dav hlau no huv tib si lawm. Xov xwm tshaj tawm ua ntej pov thawj lub dav hlau no poob, tej zaum kuj yeej yog qhia pom dav hlau no uas tau poob vim pos huab, thiab kuj tsis tau muaj xov xwm tshaj tawm piam sij li cas rau tib neeg cuam tshuam rau lub dav hlau poob zaum no. Xov xwm dav hlau poob nyob rau teb chaws Amelikas kuv muab tham me ntsis los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv muab xov xwm nyob rau teb chaws Finland tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog. Sawv cev ib tug coj tub rog qib siab ntawm Finland tau qhia paub, nyob hnub 21 lub 5 hlis tub rog teb chaws no kuj yeej yog qhia pom lawv soj ntsuam rawv cov kauj ruam mus ntawm teb chaws Russia raws rau cov dej ciaj av, thiab lawv tau xa ntxiv lub zog tub rog tuaj tuav kev ruaj ntseg rau thaj tsam. Teb chaws Finland yeej yog npaj rawv txog rau caij nyoog phem kawg nkaus, thiab lawv tau tshaj tawm cov tub rog Russia kuj tau tshwm sim coob nyob rau cov dej ciaj av puab rau lawv, kuj yog tshwm rau caij nyoog teeb meem kub ntxhov tsov rog sib ntaus sib tua kuj yeej yog kub nruj nyob rau ntawm sab teb chaws Ukraine. Raws cov duab txhais tau saum hnub qub nyeg los qhia pom cov dej ciaj av Russia thiab Finland thaum lub 3 hlis pom txog rau ib txhia yeej rog Russia tau qheb dav nyob rau thaj tsam raws rau cov dej ciaj av puab rau teb chaws Finland no. Ntawd kuj qhia pom kuj saib teb chaws Russia yeej yog npaj rawv zog tub rog loj raws rau thaj tsam, thiab lawv kuj txhawj xeeb peev xwm tsam tsov rog tshwm sim thaum twg los yeej paub tsis tau. Teb chaws Finland yog lub teb chaws nyob rau hauv NATO, yog tias tsov rog tshwm sim nrog rau Russia ces NATO yeej yog yuav koom nrog rau Finland tawm tsam Russia nyob rau yog caij nyoog tshwm sim tsov rog loj. Teeb meem kub ntxhov nyob rau sab Europe yeej tseem tog rawv rau kub nruj, sib tawm tsam siab liam mus los kuj tseem tshwm sim tsis tu ncua, tseem ceeb kuj yog tsov rog sib ntaus sib tua ntawm Russia thiab Ukraine yeej tseem kub nruj kawg nkaus li. Xov xwm kuv tham los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.